Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho serimónia promosaun diviza ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili hamutuk na'in 400, ne'ebé hala'o iha CCD Dili. Promosaun ne'e bazeia ba Dekretu-Lei númeru 35/2024, loron 18 fulan Outubru tinan 2024 liubá, ne'ebé hetan aprovasaun husi Konsellu Ministru iha loron 19 fulan Marsu tinan 2025. Maluk sira, promosaun diviza ba membru polísia na'in 400 husi Munisípiu Dili nian ne'e bazeia ba promosaun por antiguidade, no mós promosaun tranzitóriu ba kargu hanesan ajente, ajente ba ajente prinsipál, no mós ajente prinsipál ba ajente xefe, nune'e mós husi sarjentu to'o superintendente asistente ne'ebé governu sei fó. Maluk sira, atu hatene kona-ba serimónia promosaun ba diviza ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili na'in 400 ne'e, mai ita akompaña hamutuk iha Sentru Konvensaun Dili. Ohin loron, loron importante ba membru Komandu Munisípiu Dili, tanba ita bele selebra serimónia impozisaun diviza ida-ne'e ba membru PNTL sira ne'ebé hatudu ona nia dedikasaun, loialidade, dezempeñu estraordináriu hodi hala'o nia knaar serví povu no Estadu. Ha'u hodi Komandante Jerál da Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, no instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, hato'o ami-nia parabéns ba membru polísia hotu no família ne'ebé maka ohin hetan onra ba promosaun. Promosaun ida-ne'e hanesan bele sai hanesan fonte motivasaun no inspirasaun ida hodi hametin étika de servisu, no mós enkoraja ba ita-boot sira atu hadi'a dezempeñu servisu, dedikasaun, no sai hanesan elementu importante iha dezenvolvimentu karreira Polísia Nasionál Timor-Leste. Bom trabalho ba ita-boot sira. Servisu ho di'ak, servisu ho responsabilidade. Bainhira ita simu diviza, aumenta diviza, maka aumenta ita-nia responsabilidade. Aumenta ita-nia responsabilidade atu serví povu no nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka dezeja ita-boot sira servisu ho rigór, servisu ho dixiplina, servisu hodi kaer metin prinsípiu jerais ne'ebé maka regulariza ona iha ita-boot sira-nia estatutu, ita-boot sira-nia regulamentu disiplinár, ho imi-nia lei orgánika da PNTL. Hanesan membru da PNTL, ita-boot sira sempre iha regulamentu ne'ebé mak regulamenta ita-boot sira, reje ita-boot sira-nia lala'ok ho ita-boot sira-nia servisu. Tanba ne'e husu para atu tane aas nafatin prinsípiu sira-ne'e, tane aas nafatin dixiplina, tane aas nafatin ita-boot sira-nia kapasidade atu bele hala'o servisu, atu bele ajuda Estadu, atu bele ajuda povu, atu bele hametin pás, estabilidade iha povu nia leet. Diviza ne'ebé mak ohin fó, ohin ha'u hotu hato'o ona, katak ne'e hanesan rekoñesimentu ida iha prosesu konstrusaun susar i difisil iha pós-konflitu ne'ebé ke ita harii nasaun. Hahú kedan iha luta, ita ho misaun importante ida, produtu ou fuan di'ak ba ukun rasik an ida maka kontinua konstrui estabilidade, pás, dame, hakmatek, i garante para estabelese nafatin para situasaun ne'e la'o nafatin ba oin. I ikusliu proteje sistema, para sistema ne'e bele aplikavel. Tanba ne'e maka presiza iha estandarizasaun ba krime oioin, krime organizadu, krime ne'ebé maka mai husi liur, ita iha standar ida para atu bele aplika krime sira ne'ebé organizadu iha rai-laran, mós hanesan krime individuál, nakar joven sira, ne'e mós tenke estandarizasaun. Ne'e importante para atu bele fortalese i atu bele hametin liu instituisaun. Iha prosesu konstrusaun Estadu nasaun, ita hahú ko'alia pás, iha kedan tempu rezisténsia, bainhira ita hamosu planu da paz. Ita hamosu rekonsiliasaun, dare primeiru, dare segundu. Liu tiha ukun-an, ita kontinua ko'alia kona-ba pás, ita harii, fortalese, harii i fortalese instituisaun lubuk ida, PNTL, tribunál, instituisaun oioin para atu hametin ne'e. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona serimónia promosaun ba diviza ba Polísia Nasionál Timor-Leste, munisípiu Dili nian hamutuk membru 409, ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Promosaun ne'e bazeia ba Dekretu-Lei númeru 35/2025, loron 18 fulan Outubru tinan 2024 liubá. No hetan aprova husi Konsellu Ministru iha loron 19 fulan Marsu tinan 2025. Maluk sira, promosaun ba polísia munisípiu Dili ne'e hanesan faze ikus husi promosaun tomak ne'ebé governu halo ona iha tinan 2025 nia laran. Promosaun totál membru Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé hetan promosaun husi governu iha tinan 2025 ne'e hamutuk 2700 resin, ne'ebé hanesan uluk ita akompaña iha selebrasaun aniversáriu PNTL nian iha loron 27 fulan liubá, ne'ebé komemora tinan hira, hodi selebra ne'e iha promosaun ne'e, hodi halo promosaun ba membru polísia hamutuk 2700 resin. Iha diskursu Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé reprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, no mós Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, no mós Komisáriu PNTL em substituição, Komisáriu Pedro Belo, ne'ebé husu nafatin ba membru polísia sira ne'ebé hetan promosaun atu servisu ho profisionál liután, nune'e bele garante lei no orden. Liuliu evita atu envolve iha grupu arte marsiais, partidarizmu, no mós rasa, suku, nune'e bele garante pás no estabilidade ba apoiu prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.